Eleisaun prezidensiál tinan oin mai, Komisaun Nasionál Eleisaun sei fó tratamentu ne'ebé espesiál ba ema ho defisiénsia sira. Prezidente Komisaun Nasionál Eleisaun, José Agostinho Belo, informa ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin, CNE Colmera, Dili. CNE presiza tau atensaun másimu ba ema ho defisiénsia sira iha eleisaun prezidensiál tinan 2027. Tratamentu espesiál ba sira hodi partisipa tanba dala barak família sira ne'ebé lori sira ba vota la hili tuir sira-nia hakarak. No CNE rasik tau ona medida balun iha programa hodi fasilita no garante tratamentu espesiál ba ema ho defisiénsia iha eleisaun sira tuirmai. Daudaun ne'e CNE mós esforsu hela oinsá halo mudansa kabina de votu iha eleisaun sira tuirmai hodi fasilita di'ak liután ema ho defisiénsia sira partisipa iha eleisaun ho avontade, vota ho rasionál no responsabilidade. La'ós de'it órgaun eleitorál STAE ho CNE. Maibé ita ko'alia mós ho parseiru sira, ya. I liuliu stakeholder sira ne'e, katak sira ne'ebé organizasaun ne'ebé durante ne'e hanesan luta ba interese defisiénsia. Até CNE fó mós fatin ba sira bele halo sira-nia kongresu ne'e, ko'alia kona-ba sira-nia direitu ne'e. Tanba sira-nia númeru mós boot uitoan. Tanba ne'e mak uluk ita aprezenta hela para atu se bele karik iha opsaun atu utiliza no buat ida naran, saida, braille, ne'e? Atu nune'e para sira bele bá vota rasik. Maibé buat ne'e komu lejizlasaun tenke liuhusi parlamentu. I parlamentu sei aprova, prezidente haree mós tetu tempu ne'ebé iha. Se la akontese iha prezidensiál, bele parlamentár iha ona konsiderasaun para atu haree katak sira be kategoria hanesan defisiénsia, sira tenke tratamentu espesiál ida sira. Atu nune'e para sira mós fó sira-nia votu, sira mós fó kontribuisaun. Mezmu loron ida, votu ida, mas kontribui ba rai ida. Ne'ebé esforsu sempre iha, maibé la'ós CNE de'it, tanba CNE ninia responsabilidade implementa de'it lei. Órgaun seluk, liuliu Estadu, ou governu, liuliu parlamentu. Tanba ne'e ita tenke koordena di'ak para aposta ita-nia hanoin sira-ne'e para fó oportunidade ba ema hotu-hotu tuir eleisaun ho di'ak. Tanba ne'e mak CNE ho STAE sempre diskute hela. Uluk liu ita haree ba fatin sira ba asesu ne'e. Agora governu komesa ona ajuda fatin balu. Balu kala eskola seidauk ne'e, mas kuaze Ministériu Edukasaun liuliu iha nivel ensinu superiór, hanesan mós iha eskola báziku, liuliu iha sekundária, ne'e komesa ona ministra orienta ona para tenke sira iha. Portantu, eleisaun livre ba ema hotu, katak sidadaun hotu iha direitu ne'ebé hanesan atu hili líder sira, sein ta'uk no obriga. Prosesu ne'e garante katak ema ida-idak bele ezerse nia votu tuir sira-nia hakarak rasik, inklui maluk defisiénsia sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.